Eru þeir nú lítið ánægður strákarnir þar blikarnir áttu hálfsvör? Já, mér finnst þetta góður leikur. Hálf FH, létum bolta ganga vel og hérna náðum að skapa okkur góð færi og komust í 2-0 eins og svona lentum við í vandræðum þegar Ellert kom inn á og þeir fóru að setja langa bolta, hann það gríðilega blúr í loftinu og mjög góður leikmaður og lentum í smá vandræðum með það en svona náðum að klára þetta með skyndisókn í restina. Bolla í búið ánægilegt að taka hann alveg? Hvað segir við? Þegar Dolla í búða, ánægilegt að taka hana? Já, fínt að vinna og góður undirbúningur fyrir mótið. Ég held við mikið unnið deildabikarinn síðan 2009-10 mann ekki og það var komin tíma á að vinna hann og það sem ég ánægðast með þeir er að það hefur verið framför á liðinu í leikjum núna. Sem sagt þessum úrslitaleikjum í deildabikarnum. Ingimundur Níels með þrennu í dag, hann spilaði kannski ekki stórt hlutverk síðasta sumar, eru hann með stærra hlutverk í sumar? Já, það er alltaf, hlutverk leikmanna eru yfirleitt undir þeim sjálfum komið, hvort sem að þeim finnst það rétt eða rangt. En hann hefur staðið sér vel í vor og við vonum að þessi að búin að skora slatta mörkum og við vorum að það haldi áfram inn í sumarið. Óli sagði nættilega að þið voru liðið sem þyrfti að vinna í sumarið að menn alltaf að taka dolluna. Eruð þið með sterkasta liðið fyrir mótið? Ég held nú að liðið sem þarf að vinna er KR. Þeir hafa mist minnst og bætt við sig þannig. Ég held nú að þeir séu liðið sem að þarf að vinna og það eru mörg önnur góð lið. Við höfum urðum fyrir blóttöku í hérna eftir tímabilið og við höfum svona vissum það að hérna gæti tekið tíma en við höfum svona hægt og bítandi verið að bæta okkur, það er jákvætt. Mætti Blikunum í fyrsta leik eftir nýju dag, áttu vona meiri mótspilna þá? Já, sá leikur er í Kópavoginum og líkarnir er náttúrulega frábært lið og vantaði þau auðvitað tölvöld hjá þau, vantaði náttúrulega lykilleikmenn Steppa Gísla og hérna Finn Norra og fleiri góða, þannig að þeir vera pottétt klárir í fyrsta leik á mánudegi á sínum heimavelli og vilja vantarlega hefna fyrir þetta tap.